Mi humilde desayuno. Hali oqetziqankil li loq'laj mol anito nanaq sa xch'ool matonek'era ire aran chinaj taterataw cha li mol. Waxixtzekan chikan chijunilex Guau. ringo qe chi chitzekan luego qe chi kuak. Las tías, o sea. So con W. Guau. Ketzkaj chikan chabi makirabit qe chi kuak chikan. Leonzo Coya, buen provecho, gracias Leonzo, Matiosh. Li loqla tsekem, li nasiqe, li loqla kashlan. Tamales. Ale las chivas, sochan que vale, areli común. La chivas, so. Carlin como le hacen en Calabaja con Chicuac, mejor. Cuyanquesh, mejor. Nunca quedan cocherul y ka katsekanquil una lain li harup xixkuankarin Guatemala marajkuankex aran chinaj matona ketsekali loqlajtzikema en li mol se'saqchiq kaman kixchali qana' se'saqchiq kaki nakixq'orbesa liha nakeribe naj na naj na naj nakoqxen liha tojoran na usa li li mol li najyib lajtzo'chan. Bueno, usbi anan xink'utcheruli padli jonalei ari cosa li ochoch kakoje jonalili tzekan le anex tzekan pues 28 li Dios con que escuchar el mensaje según li video achik más yo sin video más más yo sin video pero más rajlal shama cuando yo sin gil más chiru chiru poi más latziku que no me li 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 kutanke baen orquesta sin na li video li jonel li procesión li jonel na ushman aren Guatemala li li costumbre li tradiciones la ola erchi li low xkawan li ta tsekexkawan zile mokoch que sale sale Semana Santa porque esa Semana Santa no tengo ta tekali li tip unxil naxin chole unxil en kar maraj li Palma, Palma Mokoch, alik'ib' nkixyere lik'ib' saj lik'ib' chare li semana ana ki aran qe chiketok li kar lik'ib' ut el jarub' con chinaj aran Estados Unidos yo creo que aran majun li jonal a'in li kutankeb' nanume aran k'atran kex niq'eli Semana Santa. Sari mayox li Dios en Guatemala toj cual li cual li costumbre qe arin arin sarin jun li qatenamit cual biom pero biom sin de tradiciones y costumbres. Ah, nosotros en chon acá es que jun li comentario no cuesta aquí saludos Daisy Choc aran Joel Bala aran Estados Unidos. Daisy aran que se llaman charet que chapo video charan joven ta aquí li video ta no compartir el video. Us Daisy alin prima Daisy cuando en Estados Unidos saludos primo us prima ta que la gran se habla yo se llama goye que aran chapo video sali joven te daba aquí el video choco hace captación imágenes con el antes. Si llamamos de Semana Santa, primeramente Dios, cachapchak li video, cataxi arin sali canal YouTube. No sé, sana que li li kamali sonep li marín para hacer el art chale mare o sea sajin pero no sé no sé no me gusta o sea calmas na kabas no la chigura en que li música kamal con que nakwa que hacia la moda no pensan en que li marín el art sino que bien biche bich mundano na llamaré. Sí, mi o sea kamagra vingilame ya. Pero li sachus naki li art li marimba o kana junxix uno decidir si aquí le canal sa YouTube ne para compartir chajunilo che timani compartir eres que la es kotzbali junchi video li jun li costumbre na li nakeman li nabanuman karin sa katanamit Guatemala más a li costumbre la ola erchi. Sana tiene marín te tsun ari verán sale ángel si yo es chicuar verán yo que chico agna cuark ma yo que chilan changirubas si odina ola chiruli marimbas are ni kana bereli la zona en marimba. Eduardo Cox, buen provecho amigo. Dios Eduardo. Again. Eduardo Koch es bonito, suena la marimba ya, ya el Eduardo, Juan Kelly, ni Lola Che, Sammy Lola Che, ni marimba. Evercito, te buen provecho amigo de bendiciones. Andesh, Evercito. Flori Morales, saludos desde Telemán, amigo. Entonces aquí Flores, ahí a ver, Telemán se le una lensa. En Guatemala, jornada en Guatemala a las 8:37, en México, Estados Unidos, diferentes partes de Estados Unidos, Barcelona, Estados Unidos, parte, Estados Unidos. Shahom li danza li shahlekej naw tzaqal chabilala ni saneli rabikili biche ni relajkejer leni mushil naqnchol beq naqnchol tanaq sinchol mushil aran shahchaq li kej aran jovente a Sachke Harbuhab Nakwa parece 2010, 13, algo por ahí, Tanash con Coli, Shahlek Kejarajo, pues Nakwa Kachinaka, Kachinaka, Pandolo Kakomon, Aran, Jovente, Barmas Nakwan, Shahlek Kej, Tanaran, Poite Centro, Aran San Lucas, el aguacate, Pusila Chitsu, Chacte. Junila parte sí naulak eblish patrona la cual shahlek la inin la Petén Flori la in la Xcuen San Luis pero na cuan Garico capitán aquí na goche chapok video na Arin sale canal de YouTube. Cual xixpereb x en c y en sana que ik la h en que quebes xixpereb x en c ani kuchirul ik ani lakchirul ik cual sabe ni lo la mol Kil balak eran tukuru aran nauta barch cuent cobanta no maraj Alta Verapaz tana kamas de nau pero sí tukuru nakoy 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 bayaklish berli kalebal tukuru si de cosa que barna barco departamento municipio cuan tukuru aran de cosa que aran Marisela barzakal tukuru. Anak-anak para itu guru pues saya coklat lah humile aran aran chinaj aran tukuru mas cuenco banda nana que amaraj Alta Verapaz pues más o menos aran tana Jaime Raimundo ya hola amigo ya Ya najkuaj junxil mas, o sea, nakuanjech li junil tradición aran li junjun ch'aleb'al nakuanko xajok kej tana aran najue nakuanko jalok mertom tana sa li Iglesia Católica aran kuan nakixk'e li keju maraj kuan nawulak xniq'e lix patroneb li k'aleb'al aran nakixk'e ajwi' jwal nakixk'e chi us li xajok xajok kej laj se'tuleb' aran San Lucas el Aguacate maraj Poite Poite Centro nawulak li xk'ab'a'an niq'e li Cristo Negro aran nakixk'e ajwi' laj Poite ut laj Pusula' chi tzuul nakixniq'e li Cristo Negro nakuanko enero 15 de enero aran nakuanko li kejub' li ani san ri li kejub' truuq xich'ilok sa' li jonaleb' a'an sa' lix poil enero. Ah, Flor, aram trota trota kachile kachiaban prohibido vaya. Joto que pues lain pues mama intan aquí vaya. Kuan se'chi nauta haru na kian pero se'chi ka kise hum hum mai ni ulak patia kuan chiabal nale hum mai rukin oship halin chiaban. Arina bueno corregirle Marisela ya Tucurú Tichachaqe ya parte de Cobán Alta Verapaz. Sí, parte de Cobán Alta Verapaz. Satsoquinta aquí chicos, no voy a Cobán Alta Verapaz, lo la chochele la eran las Cobanem. Y chochele la erchi ramigue la firulais. Me pachi que el sana que hot dog. Truc te dicho que el quiero terar el bal chirupuat jaén materar el bal y procesión en la cuanjesa le tenamita en Guatemala capital. Umbra le procesión na cuanjesa le na cuanjo na cuanjesa le junjo ba. Pues dime Dios al chamaco echak le Semana Santa cuanjo aran jovente y chapok video pues ahí yo cotzpala aquí leeré el video sakal saca atinobal la ola erchi con video sin taxiome reli procesión pues cuan tanali mish na con gen intaxiat que chocaresin pues ese kashlanatin na na cuan aquí li mish pues ni na no arin maanik a kanaru kashlanatin rek na kanaw na li kashlanatin hasta inglés na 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 que quieran cual y en Estados Unidos. Rana Roberto Chechu. Buenas noches amigos, bendiciones, Roberto. Pues, buenas noches, Roberto. Pues nada más cuajo ni duda la Serchi Chang una buenas noches. Junshinin Koshlan Chang una buenas noches. Serchi Omraj Kakili Banu Banu Olaksa la kalebal te la cochoch te banu max bal buenas noches taquiano mara Juan Junak Junak a pinki acre buenas noches jalgo las copanet mare Juan la kishnauchu esto te cosa que chan una che buenas noches ali atiro bal erchi. Aran Verónica Yacha Aran. Yo quiero ver la procesión de Guatemala. Entonces, cuando hace unas semanas que una procesión de la Reli Jesús, Juana Escambali Cruz, la Cruz, Liche, Aranza, el Calvario. Transmitir que el más que todo te sale canal Aranza YouTube sale un canal Ari. Pues Manila Coban, yo chico buenas noches. Yo digo que Ana Lipanu, Antana, buenas noches. Sin cada otro tenemos que corregir ya. Bueno, como narin yo chiulak sali juanale sali kutangarin domingo, hacemos llaman chican domingo de domingo se llama que se llama de domingo de Ramos, se llama domingo de Ramos. Realmente yo he hecho poco video, pues eran joven sali iglesia y joven siempre una banda magli nanawlak li domingo de Ramos arin chako musingi na pues arin showlak arin a las 8:50 pues pinche ako pues aquí ni taklan sa leche all tenía ahí aran sekan sekan squat sin alguien pajeri va pues os miso sal tofsa hunak kutang chikil Chili barang.